Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpaspasarak ni Oliver a nangbirok ken ni Doris iti bangketa. Adda insingasing ni Oliver ken ni Doris, ngem nagkedked ti balasang idi damo, ngem immannugot met laeng idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid ngarud ni Oliver ti balasang. Nasdaaw met ni Nana Esther idi nakitana ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasingpet ni Sir Oliver. Ti laeng inana ti tumtumpongam ti ugalina. Pasablogam tapno kaykayatna. Kasta kadi, Nana? Wen, ala, intan idiay kusina, ta agur-uraydan. Sige, Nana. Ha? Dayta kadi tay insangpetmo a babai, Oliver? Ha? Naglapsat metten idi nakasukat. Oh, apay a nakangangaka latta a mangkitkita iti dayta a babai? Damdamagek no isu daytan diay insangpetmo itay. Mama, adda kadi pay sabali? Good evening, ma'am, sir. Napintaska met gayam. Ay, thank you, ma'am. Uray dakayo met, nagpintaskayo. Kaslakayo agkabsat laeng ken ni Sir Oliver. Diak ammo a nalaingka gayam a mangrabak. Saanak a mangrabrabak, ma'am. Kunak no agkabsatkayo ken ni Sir Oliver. Ngem, Mama, kunana met kadakayo. Immunegen dagiti agina kadagiti siledda. Apay a dika met umuneg? Tulonganka kadagiti trabahom, Nana. Ngem saanka met a katulong, balasangko. Adda nagtulaganyo ken ni Sir Oliver, isu nga addaka ditoy mansion. Pakaragsakak ti tumulong kenka, Nana. Amin a trabahom, tulonganka. Agdalus ken isu aminen. Ngem bilibak kenka. Napaisemmo ni Ma'am. Ket no kanayon a Biyernes Santo ti rupa daydiay a baket. Unayen dayta Biyernes Santo, Nana. Pudno ti kunak. No adda mangtangdan kaniak iti 2 million, ay sus, mayatak. Ania? Mama, maragsakanak ta madlawen ti tian ni Doris. Wen ngarud, iho. Ay na, addanton apokok. Wen gayam, mano kadi ti imbayadmo ken ni Doris? Saanyon nga ammoen, Mama. Idi damo, dina kayat ti matangdanan. Ha? Apay ngarud a nagmayat met laeng? Nagpakpakaasiak, Mama. Ania? Nagpakpakaasika iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay ti nakurapay a saan a maipaay ti maysa a baknang. Adda nasingpet a marigrigat, idinto ta adda baknang a manangallilaw. Ay, sabagay, pudno dayta imbagam. Adda dua nga insangpetmo ditoy a babbai, ngem agpadada met a rupat kuarta. Inallilawdak dagidiay a babbai, Mama. Saanda a mapagtalkan. Ngem, tatangdanan met ni Doris. Ngem dinak inallilaw. Siak ti nagpakpakaasi kenkuana, Mama. Adda man madlawko kenka, bro. Kanayonka a masapa nga agawid, a. Addanto maammoam, ngem saan pay nga ita, bro. Ah? Sika met, bro. Adda kadi rumbeng a maammoak? Dika agdanag. Sika ti umuna a makaammo, ngem saan pay nga ita. Dika maawatan a talaga. Pagsidsiddaawennak. Ad-adda a masdaawka iti sumaruno a mapasamak. Ngem, pakaragsakak met la unay. Adda kadi manen sabali nga ay-ayatem? Apay a damdamagem? Sapay koma, ta dinaka manen lukuen ti nasao a babai, no asino man dayta. Apay nga aglinliniska ditoy hardin? Kasano no madangran ti anakko? Narigat met no awan ti ehersisiok, sir. Masapul a kaduaanka iti doktor. Masapul a ma-ultrasound-ka kano. Saan kadi a maymayat no surprise no babai wenno lalaki ti anakko? Magagaranak a mangammo, Doris. Sige. No isu ti kunam, sir, agtungpalak. Ala, inka ngaruden agsukat ta mapanta iti doktor. Agurayka man, sir. Adda malasinko kadakayo. Gimmuapokayo idi nagpapukis ken nagibarbaskayo. Ammom, Doris. Sika ngamin ti nagbalin nga inspirasionko. Ken ti agbalinto nga anakta. Ha? Kasta kadi, sir? Ala. Ti nasayaat, inka agsukaten. Sige ngaruden. Umuliak iti agdan. Urayennak ditoy. Saan a mabalin. Masapul a kibinenka. Amangan no maikagliska. Madisgrasiakayo iti anakko. Wow! Triplets kano ti anakko. Oh, agyamanak unay kenka, Doris. Triplets? Wen, diak ninamnama a triplets ti anakko. Ay na. Oh. Agawidta kadin? Oh, apay a kasla saanka a naragsak? Adda kadi parikut? Nabannogak laeng. Inta ngaruden. Oh, agurayka, agurayka. Inayadem ti magna. Kibinenka. Saanakon a kibinen. Kabaelak ti magna nga uray dinak kibinen. Nay, apay a nalidayka, balasangko? Apay a masakitanak, nana, no ibaga ni Sir Oliver nga anakna? Saan kadi nga anakko met? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Saan kadi a tinangdanannaka a mangisikog iti anakna? Wen, ngem no ibagana nga alwadam ta masaktan ti anakko, nasakit a denggek, nana. Anakta, kunana koma a, ta anakmi met a dua. Ha? Ay, dayta ti saanko nga ammo, balasangko. Awan met ngamin anakko. Anakko met ti adda iti saklolok, nana. Ay, nasaankan nga agliday. Magagaran la siguro a maaddaan iti anak. Isu a kasdiay ti ibagana. Adda man ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit ti nakemna no ibagam nga anakmo. Anakyo kano met a dua. Ha? Nasakit ti nakemna, kunam, Manang Esther? Kasta ti naibagana, sir. Ibagana a nasakit ti nakemna no mangmangegna. Kayatna a sawen a napateg met kenkuana ti anakmi. Dayta ti pudno, sir. Masaktan diay tao no iparupam nga anakmo laeng. Kasta kadi. Oh, ti nasayaat, kasaok ni Doris. Masapul a saan nga agsakit ti nakemna tapno saan a maapektaran ti anakmi. Rumbeng laeng, sir. Isu ngamin ti ina. Rumbeng a saan nga ikkaten ti karbenganna kas ina. Kayatna a sawen a saan laeng a kuarta ti kayatna, ta napateg met gayam ti anakna. Ibagak ti pudno, sir. Nakitkitakon ni Doris no kasta a mapanak makitienda. Ha? Ania ti kayatyo a sawen? Iti damo a panagkitami, natinnagko ti kuarta a paggrocery ken pakitiendak. Napidotna ket insublina kaniak, sir. Doris, saanko a dinamdamag ti kinataom. Mabalin kadi a maammoan no asino dagiti dadakkelmo? Naisar-ong dagiti dadakkelko ditoy Luzon gapu iti trabaho. Addaak idi idiay pagadalan idi nauram ti balaymi. Nairaman dagiti dadakkelko. Ha? Agmaymaysaka? Ket awan ti umno a pagtaengam? Dayta ti pudno, sir. Ala, huston. Dika koma agsangit. Ladingitek no naipalagipko kenka ti nalidem a napalabasmo. Ti nasayaat, lipatemon ti amin. Nagpidpidotak iti basura ket ilaklakok iti junk shop. Adun ti nag-applyak a trabaho, ngem didak inawat. Gapu siguro ta saan a disente ti kawesko. Ala, huston. Hustonan. Saankan nga agladingit. Maapektaran ti anakta. Saanak a mapan idiay opisinak. Imbilinko iti gayyemko. Adda kadi napateg nga aramidem, sir? Mapanta manen iti doktor. Masapul a nasalun-atkayo iti annakta. Nadagsenda. Agasem ta talloda. Uray ta bagbagaymo met ti agsikog. Adda kadi bagay a sikog, sir? Nagdakkel ti tianko. Kasla tambor. Uray ta napintaska latta. No addata idiay ospital, pangaasim, dinak koma aw-awagan iti sir. Oliver lattan. Siak ti ama ti annakmo. Apay a sir ti awagmo? Nagmayat a denggen nga addanto anakko. Agsipud ta anak ti kapatgan iti tao. Saan kadi? Napatpateg ngem iti aniaman a pirak, sir. Ammoyo, nakitak nga adda salsalabayan ni Oliver a masikog a babai. Ubing pay ken napintas. Addan babai a mairanud iti kinabaknangna. Awan met nadamag nga inkasarna. Naragsakda met idi nakitak ida. Saanak a nagpadlaw, ta amangan no ammona ti langa ti kunana a lalaki a kasabbuatyo. Ay, nagmayat koma no siak ti adda idiay mansion. Nagbiitak idiay, idi naduktalanda ti panagpampammarangko. Uray siak ngarud, naduktalanna a dagus ti kaawan ti alahasna. Ita, awan namnamayon a makauneg pay iti mansion. Nangruna ita, ta addan masikog a kaduana. Daydiay a babai ti nagasat. Isu la ketdi ti mairanud iti kinabaknang daydiay nga Oliver. Nay, naragsakka met ita, balasangko. Adda kadi makagapu? Oh, sika met gayam, nana. Nasalun-at dagiti annakko, nana. Ken saanen nga imbaga ni Oliver nga anakna, no di ket anakmi. Naragsak kadi iti maaddaan iti anak? Wen, nana. Madamagko man, nana. Balasangka kadi pay? Kas makitam, balasangko. Saanak ngamin a rumrummuar, isu nga awan ti umay agarem kaniak ditoy mansion. Isu a bimmakbaketakon. Rummuarka met ngamin a, nana, tapno adda agarem kenka. Ay na. Wen sa nga agpayso a, tapno maaddaanak met iti anak. Agpasirpatak man iti baknang a lakay. Ania? Ngem, ammoyo, nana, no agkugtar dagiti annakko iti tianko, makariknaak iti ragsak nga uray diak pay ida nakita. Ay, ket wen a, balasangko. Agasem met ngay ta triple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlawko a kanayonka a naragsak. Agsipud ta dandaniakon agbalin a maysa nga ama, bro. Ania? Ulitem man ti imbagam, bro. Dika man mangrabak. Bro, saan a mabalin nga irabak daytoy. Ken ammom, ikarkararagko a sapay koma ta nasalun-atda amin inton madanon ti panagpasngay ni Doris. Ania? Nasalun-atda amin? Ne, apay, manoda aya? Triplets ti annakko, bro. Ha? Dayta ti rimmuar iti ultrasound. Sabali a klase dayta a rabakmo, a. Dinak man pagbabartekan no nakainumka. Agpayso ti ibagbagak, bro. Masapul a mamatika. Kasangay ni Ma'am inton umay a lawas, masapul nga adu manen ti sagana. Adu kadi ti umay ditoy inton kasangayna, Nana? Saan met ketdi unay, ta ti laeng asideg nga amigana ti awisenna. Adda malagipko nga isagut kenkuana a pakalaglagipanna iti kasangayna. Ania daydiay, balasangko? Umutangak pay man iti kuartam, ta innak gumatang iti canvas ken pintor. Mangipintaak iti portrait ni Ma'am. Ha? Nalaingka nga agpinta? Bassit laeng met, Nana. Nasao kaniak ni Manang Esther nga adda kayatmo a gatangen. Ibagam no ania, ta siakon ti gumatang. Saanmo koma nga ibagbaga ken ni Ma'am, ha? Sorpresak ngamin kenkuana. Okay. Matungpal ti kayat ti reyna. Ania a reyna? Oh, dimo kadi kayat ti agbalin a reyna iti pagtaengan? Iti tagtagainep, mabalin. Ngem, adda pumudno a tagtagainep, kunam sa. Siguro. Ngem manmano. Happy birthday, Ma'am. Adtoy ti sagutko kadakayo. Uray simple, ta nagtaud iti puso ti nangiregalo. Ha? Ania kadi daytoy? Luktanyo ti bungonna, Ma'am. Tulongankayo a mangikkat iti bungonna. Aha. Ha? Nagpintas a painting. Nginginaen a painting. Nangalaam? Impintak, Ma'am. Inkagumaak para kadakayo. Oh, itaak laeng a nakaawat iti nagpintas a regalo. Diak ninamnama a maysaka gayam a nalaing a pintor. Mama, kitaek man? Oh. Oh. Nagpintasen? Naglaingkan, Doris. Ammom kadi a nangina ti paintings? Adda talentom. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pateg ti Anak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.